Mangochi ilitu ndi limodzi mwa maboma okongola kwambiri mdziko muno. Bomali lili mphepete mwa nyanja ya Malawi, imene ndi imodzi mwa zinthu zofunikira kwambiri pa ntchito zokopa alendo mdziko muno. Komatu nyanja ya Malawi ilinso ndi madzi amene dziko la Malawi litha kugwiritsa ntchito ndi kupindula pa ulimi. Ena nkumati boma la Mangochi limakhala ndi nyengo yotentha kwambiri pafupifupi chaka chonse, choncho ulimi sungatheke. Koma alimi pa gulu la zaulimi wa mbewu zosiyanasiyana la Chibwerera kuchigonera dera la mfumu yayikulu Nankumba akuonetsa kuti ulimi ndi wotheka m'boma la Mangochi. Iwowa akulima mbewu zosiyanasiyana monga chimanga, khobwe komanso mtedza, kungotchulapo zochepa chabe. Alimiwa ati akupha makwacha kudzera mu ulimi wa mtunduwu, moti ena pano akukhala mnyumba za malata, anagula njinga za moto komanso akulipirira ana sukulu kudzera mu ulimi. Ngati gulu, alimiwa anamanganso nyumba yosungiramo mbewu zawo. Izitu zikuwathandiza kusankha bwino mbewuzo, kuzisunga malo abwino ndi kudzazigulitsa pamene zikusowa. Izi, malingana ndi wapampando wa gululi Davis Isa, zikuwathandizira kupeza mitengo yabwino ya mbewu zawo. Chibwerera Cooperative ndi gulu la alimi limene linayamba mu chaka cha 2015. Linakhazikitsidwa pa 14 April pamene tinapanga registration, kulembetsa kuboma kuti likhale ngati gulu la alimi. Komano linayamba pakanthawi m'mbuyomo 2004, mmene linayamba ngati ndi makalabu ochepa, poona kuti tikulephera kupeza misika, kufikira misika ikuluikulu imene mbewu zathu timati tikamalima kusowa misika. Ndino titalandira upangiro kuchokera kubungwe la Malawi Basin Program, tinakhazikitsa gulu limeneli kuti likhale cooperative mu chaka cha 2015. Ndithu, cooperative ndi gulu la alimi ndithu limene limapanga bizinesi ya ulimi, ulimi umene ifeyo mbewu zimene timalima ndikumapeza misika ndikumagulitsa. Ndipo osati ngati, koma kumati ulimi business, kuulima ulimiwo kuti ukhale business. Foti kamati ngati tukayikira, komano ndi business. Chiyambireni, zimene takhala tikupanga kwambiri ndi kupeza minda imene timalimamo, kupeza mbewu zodalirika zimene zimalola malinga ndi nyengo ya kwathu kuno. Fwa pali mbewu zine zimene kwathu kuno sizimalola, komano pali mbewu zambiri zimene zimalola dera la kwathu kuno. Ndiye monga ngati chimanga, timalima ulimi wa chimanga, komanso mtedza, ulimi wa soya, komanso khobwe kapena kuti nsewula. Zimenezo ndi zimene timazilima kwambiri. Nthawi inanso, nthawi ya dzuwa, timakalimanso kumadimba. Kuli madimba ambatata, kumenekonso timakalimako ngati tomato, masamba ya nyemba, timakalima kumadimba ngati amenewo. Koma nthawi ino ya mvula timalima ndithu m'minda yathu chimanga, mtedza, soya ndi khobwe. Ndithudi nyengo yakwathu kuno imakhala yovuta kwambiri, komano ifeyo tinapeza kunena kuti tonse sitingakalembedwe ntchito. Ndino tinafufuza ntchito yoti tikhoza kugwira, tinapeza kuti ndi ya ulimi. Zimangotengera kuti nyengo ya chaka chimenecho yayenda motani. Nthawi zina timaluzadi malinga ndi nyengo yakwathu kuno, koma mvula ikagwa bwino timapindula ndithu ndi ulimi umenewu. Kukhala mu gulu la Chibwerera Cooperative, ndinganena kuti tisanakhazikitse gulu limene lilo, alimi amavutika. Amalima mbewu zawo kungolima ngati zakudya, zikachuluka zimangowonongeka. Komano chifukwa cha gulu limene la Chibwerera Cooperative, alimi akupindula chifukwa choti akupeza misika mosavuta, chifukwa Chibwerera Cooperative ndi imenenso imakhala ikupeza misika yosiyanasiyana, ili ndi upangiri umene imafufuza misika. Ndiye alimi akalima akutha kupeza misika kudzera ku gulu la Chibwerera Cooperative. Ndiye kuti pali mwayi waukulu kwambiri, pali phindu, pali ubwino waukulu kwambiri kukhala mu gulu. Malingana ndi Aisa, makono alimi akuyenera kutenga ulimi ngati bizinesi ngati akufuna kupita patsogolo ndi ulimiwu. Ichitu nchifukwa chake alimi pa gulu la Chibwerera akumawerengetsera bwino ndalama zimene akumalowetsa mu ulimi wawo ndi kudziyerekeza ndi ndalama zimene apeza akakolola, ndi cholinga chofuna kudziwa ngati akupeza phindu kapena ayi. Kupatula apo, Aisa akuti ngati gulu, alimiwa akuyesetsa kusankha bwino mbewu zawo ndi kudziika m'matumba ooneka bwino asanadzigulitse. Tinasankha ulimi wa mtundu umenewu chifukwa chonena kuti choyambirira ndi zimene zimalola kudera la kwathu kuno. Ndiyeno tinaona kuti tikayika mbewu zina zimene sizimalola kudera la kwathu kuno sitipindula, komano mbewu zimenezi zimalola kudera la kwathu kuno, komanso ndi zimenenso zikufunika kwambiri pa misika yosiyanasiyana. Ndiye tidaona kuti ndi ulimi wa phindu chifukwa chonena kuti, one, zimalola dera la kwathu kuno mbewu zimenezizo, komanso ndi zimenenso tikupeza nazo misika yosiyanasiyana. Ndiye chifukwa tidasankha ulimi wa mbewu zimenezi. Uthenga amenewa timamva choyambirira kudzera pa radio. Timakhala tcheru kwambiri ngati alimi ndikumvera mawayilesi, ndi pamene timatha kumvera mauthenga osiyanasiyana komanso mmene tingapezere misika yosiyanasiyana pa wayilesi imatha kumveka. Komanso nthawi zinanso timagwira ntchito ndi AS amene amatitumizira mameseji a misika yosiyanasiyana. Ndeno pali njira zambiri zimene timatha kumvera mauthenga osiyanasiyana kuchoke kudzeranso kwa azilangizi aboma amene azilangizi a agriculture amatipatsanso upangiri wa mmene tingalandirira mauthenga osiyanasiyana ndi kalimidwe kabwino kamene tingathe kugwiritsa ntchito pa ulimi wathu. Mbewu tagulitsa, zimene takolola tagulitsa. Of course, chifukwa choti misika ndi yambiri panopa, mwinanso sitikufikira misika imene tili nayo chifukwa chonena kuti misika tsopano ndi yambiri kusiyana ndi mbuyomo. Sinanga ngati gule, mabungwe ndi makampani akuyembekezera kuti akhoza kupeza mbewu za quality chifukwa tili ndi upangiri wakasamalidwe ka katundu, komanso akhoza kupeza mbewu zambiri pakamodzi. Ndiye misika tsopano ikuchuluka. Panopa timapereka katundu ku masukulu osiyanasiyana mmene ana adera la kwathu kuno amadyanso zakudya kudzera mu zimene ife timalima. Ndeno panopa tagulitsa ku misika yathu posachedwa, moti mwangochedwa pang'ono mukabwera sabata yathu mukadapeza katundu wambiri mu warehouse muja. Tapitisa mmasukulu pakadali pano zimene alimi sanalipiridwe chifukwa choti amati a WFP akalipira a masukulu aja ndi pamene ife amatilembera macheke kuti tialipire alimi athu. Ndiye pano pasadalipire, pakali pano zangopita kumene mmasukulu. Ulimitu ndi business idi, tikupindula ndi ulimi. Palibenso ntchito iliyonse imene ife kumene imene timadalira ulimi, moti ngati m'mabanja mwathu tikumaoneka kuti tikusangalala, tikudalira ulimi omwewo, tikupindula ndithu. Pakadali panopa tili ndi masomphenya oti tikhoza kumapanga mbewu zathu imene amati add value, kuzisandutsa kuti zikhale ndi quality ndi mtengo wabwino. Komano pakadali pano sitidayambe ayi, chifukwa chonena kuti mbewu zathu zimene tikumakolola zikukhalabe zosafikira ku misika yonse imene tili nayo. Ndiyeno timangopanga grading, kuzisankha bwino, kuzipakira matumba abwino ngati zakudya zimene timapereka ku sukulu. Mmadziwa masiku ano anthu ambiri amakonda kugwiritsa ntchito kusamala kusungira mankhwala. Ife timagwiritsa ntchito matumba a Pyxie. Ma Pyxie bag aja amatithandizira kuti mbewu zathu zikhala za quality. Ndiyeno ngakhale amene amatigula amatidalira kuti agula ndithu mbewu za quality zimene zilibe poison, ndi zabwino, zili kuti zapatsa thanzidi, osati kuti tiagulitse mbewu zowonongeka. Ndiye pakadali pano kasamalidwe kamene tili nako kuti anthu azitigulako pa mtengo wabwinoko, sidafikira pa mtengo wabwino kwambiri koma wabwinoko, ndi kusamala makamaka pa grading komanso ndi packaging yathu. Pakadali pano pa chimene tikuchita choyambirira ndi kuchulukitsa mbewu zolimidwazo kuti tizikhale ndi katundu wambiri. Kenako tikuchulukitsa kugula masheya ndi cholinga choti tikhale ndi capital yayikulu, tidzathe kufikira kugula mashini. Pakadali panopa zimene tikupanga ndi zimenezozo. Pakadali panopa mamembala amene ndi a registered alipo 71. Mayi Alice Zambiri ndi mmodzi mwa alimi amene akutenga nawo mbali mu zochitikachitika za ulimi pa gulu la Chibwerera. Chaka chatha mayi Zambiri anapha makwacha kudzera mu ulimi wa mbewu zosiyanasiyana, koma iwowa akuti chaka chino sagwirika kamba kuti apha makwacha ankhaninkhani kudzera mu ulimi omwewu umene akuti auchita pamalo akulu tsopano. Chidwi changa chimene ndinaona kuti takhala pasi kuti ndizipanga mbewu zosiyanasiyana, ndinadzaona kuti kungokhala posamalima palibe phindu limene ndikhoza kumapeza. Koma nditaona kukhala pasi, naona kuti akuli bwino ndizilima mbewu zosiyanasiyana, chifukwa kuti mmenemo ndi mmene ndimapezamo phindu lochuluka. Mbewu zimene ndikulima pali pano, ndikulima mtedza komanso chimanga, ndi zimene ndikulima. Komanso mumtedzamo ndi kumene ndimapeza phindu lochuluka, ngakhalenso chimangacho ndimapezanso phindu lochuluka, chifukwa nena kuti kumtedzako ndikalima ndikukolola ndimapeza matumba ochuluka, ndipo ndikagulitsa kudzera ku cooperative ndimapezamo ndalama zambiri. Monga mwachitsanzo, chaka chatha timagulitsa thumba limodzi 10,000 la mtedza. Ndiye mwana sinavutike naye, wamaliza bwinobwino sukulu yake chifukwa cha mtedza umene ndinalima. Chakudya chonse chachimanga pano pali panopo ndikanadya, ngakhale nditati ndigulitseko chimanga nditha kugulitsa, chifukwa ndiona kuti ndine mlimi wokwana bwino, palibenso vuto limene ndikulipeza. Ana anga ndikudya nawo bwino, kungoti banja langa lonse ndikudya bwino, palibe vuto lililonse limene ndikulipeza kukhudzana kudzera mu ulimi. Chaka chino ndipo sindigwirika mpang'onong'ono pomwe, moti ndiutchalenja kwambiri. Tiona tionetsana ku cooperative, tione mmene angaperekere ena matumba, koma ndikutchalenja kuti chaka chino ndipereka matumba ambiri kwambiri kwambiri, kuonena kuti so ngakhale achi a cooperative amadalira kuti kuli mayi Zalimba amadzatipatsa matumba ambiri amtedza komanso ngakhale chimanga. Phindu limene ndimalipeza kudzera mu ulimi umenewu ndi phindu lochuluka, monga ndanena kale, chifukwa ndikagulitsa, ndinali ndi mwana amene nali naye ku sukulu, sindimavutika fees kupereka chifukwa chodzera mu ulimi. Komanso ngakhale kupereka ku cooperative ngati masheya ndimapereka, sindivutikanso popereka, ndimapereka bwinobwino. Komanso phindu lalikulu limene ndimapeza, ndimapezanso phindu lochuluka chifukwa ndimagulakonso ziweto kudzera kuchokera mu ulimi momwemo. Phindu limene mayi Zambiri akulipeza kumunda likusefukira ku nyumba kwawo. Pakhomo pa mayi Zambiri ndi pa mwana alirenji. Ziweto monga nkhumba, nkhuku ndi abakha zimene ali nazo komanso nyumba imene amakhala zachokera ku ulimi wa mbewu zakumunda. Azipeza ziweto, kuli mbuzi, nkhumba, mbuzi, abakha, ali zili kumene kudzera kuchokera mu ulimi. Ulimi wa wachimanga ndi wamtedza ndimapezamo phindu lochuluka, chifukwa chonena kuti monga ndanena kuti ndimapezamo ziweto, komanso ndimapezamo ndalama yoti nditha kukhala nayo pamoyo wanga wonse, ndipo ndimagula zofuna za moyo wanga. Udzu umene utadzala mu gulamo ndi vetiver, umene umatithandiza kuti ngakhale kuti ati kwagwa mvula yambiri, umene imakhala ngati breki yonena kuti munda sungakokololoke chifukwa cha udzu umene tadzalawo. Pakati pa ziweto ndi kumunda, ulimi umene umathandizana kwambiri, chifukwa timati tikachotsa kumunda kupititsa ku nyumba, pa nthawi imene tikuchotsa ngati mbali ya mtedza, timatenga masamba a mtedza aja kumakadyetsera mbuzi. Mbuzi zija zikamapereka manyowa aja, kenako timadzatenganso manyowa omwe aja kukathiranso kumunda, kukhala ngati kuti zinthu zimene zikuthandiza mnjira zonse kapena zikuthandizana ulimi ndi mbuzi. Komanso ulimi wa mbuzi umatha kupereka ndalama imene sungathe kugulitsa nkupititsanso kumunda ukalimitsa ngati aganyu akuthandizira. Ndiye kuti ulimi umenewu umatha kuthandizana mwanjira imeneyi. Alimi pa gulu la zaulimi la Chibwerera akupeza phindu kudzera mu ulimi wa mbewu zosiyanasiyana monga momwe tamvera. Komatu kwambiri alimiwa akupeza phindu kamba kuti abwera pamodzi ndipo akumatha kunenerera mitengo ya zipangizo zogwiritsa ntchito pa ulimi wawo. Akakolola, alimiwa akukwanitsanso kugulitsa mbewu zawo pa mtengo wabwino kamba kuti amagulitsa mbewu zambiri nthawi imodzi. Awala Jairos ndi mmodzi mwa akuluakulu amene akuyang'anira zakapezedwe ka misika pa gululi ndipo akufotokoza. Tikatengera mulimi kwathu kuno, ndife mbambande kwambiri, chifukwa chonena kuti ife tikatengera zintchito zimene kumudzi kuno zimene timapanga ndi ulimi umene umatipangitsa kuti chaka china chilichonse kuti tikhale ife ngati anthu odalirika kumu ndife nkhani yathu yolima basi. Zimene tachita kudzera mu ulimi ndi zinthu zambiri, chifukwa tikatengera umphawi wa pakhomo, timatha kuyang'ana kuti chaka chino kodi chikutusowa ndi chani pakhomo pathu, ngati nyumba, kulipira ana school fees, kugulaso ziweto ndi zinthu zambiri. Ngati timayang'anira mavuto amene pakhomo amadza, ndi tikatero timapanga pulani kuti kodi mavuto amene tithana nawo bwanji pa chaka chimenechi. Ndi chifukwa chake timalima ulimi wokhudzana ndi kuthetsa mavuto amene tili nawo. Kunoku ndife mbambande kwambiri nkhani za misika, chifukwa tili ndi upangiri umene tidaphunziranso ndi ayese komanso ndi zathu a jeni ya a Malawi Lake Basin Program amene atithandiza kuti kodi misika tingayipeze bwanji, nangano tikamayipeza misika tiyenera tikhale ndi katundu wochuluka bwanji, osamalira bwanji. Ndiye tikamafufuza misika timaonanso ndi ma gross margin amene timakhala nawo ngati ife alimi, kuti kodi misika imene tikamayipeza ndi imene italowetsera katundu wathu, kodi munthu tikamuwuza kuti atigule pa mtengo wakuti tipindula kapena tiluza? Ndiye tikatero timatha kumafufuza kudzera pa wireless komanso ndi kudzera bungwe la yese kuti atipezere misika ina ndi ina. Tikatero timapanga compare ndi mmene gross margin yathu ija taluzira. Tikatero timaona kuti msika uja ukakhala woyenerera timapititsa katundu wathu. Gross margin ndi kachiyankhulo ka Chingerezi, koma tikapita mchichewa chathu chomveka bwino ndi ndondomeko zimene timalotsera katundu kumunda ndi komanso ndi kuluza kwake, imene timayitchula kuti tikamalowetsa kaya ndi waganyu timamutchaje kuti wagwira mwakuti, kamene kaja timayenera kuti tilembe. Kaya ndi mbewu tagula mtengo wanji timayenera tilembe. Kaya ndi zoti china chilichonse chimene talowetsa kumunda timayenera tilembe. Tikalemba zimene zija, ndiye timaona kuti kodi chaka chino takolola motani, kodi kukolola kwathu zimene tidalowetsa ndi zimene takolola, kodi tapindula? Kodi ngati takolola zimenezi tingazisiya pa mtengo wa ndalama zingati kuti tipindule? Ndithudi kamene kamangotchedwa kanyama kuti gross margin. Ndithu, ndithu. Zimamuthandizira mulimi kuona kuti ndi mulozo wake umene umamuthandizira mulimi kuti aone kuti zimene ndinalowetsa zija, kodi ndapindula, kodi ndaluza, ndiye kodi ndingatani kuti mchaka chinachi ndichite bwino? Nde ndikamulozo ndithu kamene kamamuthandizira mulimi, ndipo ndizoyenera kuti mulimi azikhala nazo, chifukwa timangopezeka zoti takagwira tokha ntchito sizimatichaja, timapezeka zoti kusazichaja kumene kuja timaziwonongera, chifukwa pa nthawi imene titamwika waganyu kazinthu ngati mmene pachapa timayenera kumuchaja timulipire. Zinthu zimene zija tiziyenera kumazilemba, zimamuthandizira ndithu mulimi mbiri kwake, chifukwa chonena kuti ngati ife kumudzi kuno timaona ndithu kuti tikamalima ulimi wathu tizionanso gwero la mavuto athu. Ndiye tikamalima timaona vuto lathu lija ndi kulikonza. Tikagulisa zokolola zathu zija, ambiri timati tizipepese mawu ngati amene aja amangokhala chiganizo chathu sitidachipange, chifukwa tikamachipanga chiganizo chathu pamene tikulima, mawu oti tizipepese aja sabwerapo, chifukwa choti timaona vuto lija tili nalo lija. Ndipo tikaona ndi vuto lija mene lilili ndi mmenso ulimi woyendera chaka chimenecho, nthawi zinanso timanena kuti, "Ah, chaka chino ndiye ndaluza, zokhumba zanga sindigula." Koma mawu odzipepesa aja ndi anthu okhaokha amene samapanga china chilichonse chakuthekera m'maganizo mwawo. Ndi phindu lochuluka, chifukwa chonena kuti kukhala pagulu, one, misika sivuta, komanso mbewu zimene sizimavuta malingana ndi mmene kwathu kuno timakhala ndi mbewu zimene za chaka chatha zachiti timangokagula kwa munthu. Pamene tikakhala pagulu timatha kupeza mabungwe amatha kutipatsa mbewu zija ngati pangongole, komanso ngati pagulu timatha kupeza misika mosavuta ndi kumugulitsa. Ndi zinthu zodalirika ndithu kukhala pagulu. Anthutu mdziko muno atha kumachita komanso kupindula ndi ulimi paokhapaokha komanso ngati gulu. Pamene akupanga ulimi paokha atha kuthetsa umphawi wa pakhomo, koma chosangalatsa ndi chakuti pamene abwera pamodzi phindu ndi losasimbika. Apa ndi pamene timaona nyumba zosungira katundu zikumangidwa, misewu ikukonzedwa, komanso alimi akugulitsa zokolola zawo pa Pa mtengo wabwino. Ichitu ndi chitukuko ku dziko la Malawi.